Yağmur yağmadı ama sel bastı, otomobiller yolda kaldı. İSKİ ekipleri İstanbul Bağcılar'daki 100 Yıl Mahallesi'nde ana boru hattı üzerinde çalışıyordu. Öğle saatlerinde kazayla boru patlayınca tazikli su kontrolden çıktı. Çalışma vardı 2 saat önce. Gittikten 2 saat sonra böyle oldu. Yokuştan akan su asfaltı parçaladı. Sürücüler yol alamadı. Aradık 10 defadır arıyor, tamam geliyoruz diyor, ilgileneceğiz diyor. 1 saat oldu. Dört yol ağzında ise otomobiller suya gömüldü. Trafik keşmekeşe döndü. Valla yukarıda çalışma vardı. Bir anda boru patladı. Burayı sel bastı. Vatandaşlar ihbar edince ekipler geldi. İş makinesi devreye girdi. Ana vana kapatıldı, su kesildi. Çalışma kaldığı yerden devam etti. Fatura olarak vatandaşa yansıtacaklar bunu.